95 i pet. Nitti Veznici dva. Konjunksjoner tu. Odkad ona više ne radi? Nor slutet hun o jobbe? Od njene udaje. Siden hun ble gift? Da, ona više ne radi odkad se udala. Ja, hun har ikke jobbet siden hun ble gift. Otkad se udala, visje neradi. Etter at hun blir gift, jobber hun ikke mer. Otkad se poznaju, sretni su. Siden de kjenner hverandre, er de lykkelige. Otkad su dobili diecu, rietko izlaze ven. Siden de har barn, går de sjelden ut. Kada ona telefonira. Når telefonerer hun? Za Mens hun kjører? Da, dok vozi auto. Ja, mens hun kjører bil. Ona dok vozi auto. Hon telefonerar, mensun körer bil. Ona gleda televiziju dok glača. Hun ser på TV, mensun stryker tøj. Ona sluša glazbu dok riješava zadatke. Hun hører på musikk, mensun gjør oppgavene sine. Ja ne vidim ništa kad ne nosim naočale. Jeg ser ingenting når jeg ikke har på meg briller. Ne razumijem ništa kad je glazba tako glasna. Jeg forstår ingenting når musikken er så høy. Ne osjećam se, kad sam prehlađen. Jeg lukter ingenting når jeg er forkjølet. Ako bude padala kiša, uzet ćemo taksi. Vi tar en drosje visst det regnar. Ako dobijemo na lotu, idići ćemo na putovanje oko svijeta. Vi reiser jorden runt hvis vi vinner i lotto. Ako on uskoro ne dođe, početćemo s jelom. Vi begynner å spise hvis han ikke kommer snart.